Tikulandireni ku program ya Kufukula Mbiri pano pa Mzati Radio komanso television. Sabata ino tili ku Mlanje kumene tikupatsireni program imeneyi. Dzina langa ndi Evans Matola amene ndi mkonzi komanso mulusi. Pakamera pali Joe Somera. Titatha kukupatsirani mbiri ya Israel koma sabata awiri. Tatesono tibwere tipite pa chilumba chimene chikupezeka ku United States of America. Chilumba chimenechi ndi ya Jamaica. Kumeneku kunali kamuna wina amene amatchedwa Marcus Garvey, amene ndi father of Pan-Africanism, ufulu wa anthu achikuda ulemekezedwe. Nditati bwanji tikupatsireni kuti Amalawi, ma-Africans tithe kudziwa kuti kodi Marcus Garvey analetani, chinachitisa ndi chiyani, kuti akhali ndi mafilosofe omanena kuti one God, one plan, one destiny. Sidakhala bwanji. Ndiye ndakutengerani John Gunde amene atithandize kufukula mbiri ya Marcus Garvey. Mundilole kuti nimlandire John Gunde. Ndikulandireni. Zikomo kwambiri bwana. Marcus Garvey. Marcus Mosiah Garvey. Sitingakambe za Marcus Garvey ndikulekanitsa mtundu wa khaki. Yeah. Inu mwati muvale ngati Remembering Marcus Mosiah Garvey. Okay. Marcus Mosiah Garvey. Ndinakamba kuti ndi wa ku Jamaica. Yes, on. Anabadwa chaka chanji. Marcus Garvey anabadwa pa 17 August mchaka cha 1887. Ndipo anabadwira ku Jamaica, limene ndi dziko limene likupezeka ku Central America. Imene ndi chilumba. Ndiye Marcus Garvey anali wachikuda komanso makolo ake onse awiri, bambo yake Marcus Garvey Senior komanso mayi yake Sarah Jane Richards. Onsewo anali achikuda. Ni munthu amene mpaka na pano anthu amakamba za iye, makamaka amene amatsindika kwambiri kukamba za Marcus Garvey ndi anzathu aja a chipembedzo, kati ndi chipembedzo kandi movement ya Africanism, amene amamutsindika kwambiri ndipo amafika size kumuchita kuti he's the second John the Baptist. Ndipo Rastafarianism. Rastafari Makonnen. Makonnen. The amana ku Ethiopia. Amana kuti he is the second John the Baptist. Chifukwa zina zimene alemba John the Baptist wachiwiri yemwe wa Bible. Inde chifukwa amana kuti Haile Selassie is Jesus Christ. Paja Yesu anana kuti ndidzananiso ndidzabweraso. Ndiye malingana mu chipembedzo chachi ndi chipembedzo tradition yachi Rastafarianism, amana kuti Yesu yo anabwera, koma anabwera in the name of Haile Selassie. So that Haile Selassie is the power of the Trinity. He is also Jesus Christ, amana panga promise kuti adzabweraso, koma anabwera mu dzina la Haile Selassie. Nzimene amakhulupirira. Koma ifa Khristu zimene makhulupirira mzakuti Yesu sanabwere. Ndiye zimene anabwera koyamba anabadwa. That is the second advent. Kukakonzera malo oyera mtima. Ndipo azabweranso. Amaneka ndi chikhulupiriro cha Khristu titero. Khristu. Chikhulupiriro cha Khristu chimati Yesu adzabweranso. Koma Rastafarianism amati Yesu anabwera kale mu form ya Haile Selassie, amene ndi Rastafari Makonnen. Rastafari Makonnen. Ndiye Marcus Garvey pali zambiri zimene analemba mabuku ake, ndipo zina mwa izo zili mu buku limene limatchedwa kuti Opinions and Philosophies of Marcus Garvey. Ndipo zina mwa izo zimene analemba ndi zolimbikitsa anthu achikuda kuti akhale odziyimira pa okha, komanso anthu achikuda okha, tingoti anthu onse pa dziko lonse lapansi amatsatira zimene Marcus Garvey akawerenga. Pali zinthu zina zimene iwo amaphunzira. Chifukwa chimodzi mwa zimene nazisunga zimene Marcus Garvey ananena ndipo zimandilimbikitsa kwambiri, amanena kuti if you don't have confidence in yourself, you are twice defeated in a race of life. Ngati sukudzikhulupirira wekha ndiye kuti dabulo wagonjetsedwa ka dabulo. But if you have confidence, you have won. Zimene Marcus Garvey ananena kuti if you have no confidence in yourself, ukalimba mtima
wapambana kale. So if you do not have confidence in yourself, you are twice defeated in a race of life. But with confidence, you have won even before you have started. Okay. Zimene zikupezeka mu buku lake lochedwa Opinions and Philosophies of Marcus Garvey. Marcus Garvey mete kunenayo, historically, he never declared that he was a Rasta. Koma chifukwa cha ziphunzitso zake, and he died as a Rasta. Chifukwa nthawi imene amamwalira, ndikupa that is before the movement ya Rasta sinayambe officially. Koma kuti amangotenga zimene iye amaphunzitsa ndikuzipanga implement mu chiphunzitso cha Rasta. So that is about Marcus Garvey. Koma potengera ndi funso lanu kuti Marcus Garvey anali ndani? Marcus Garvey anabadwa mu chaka cha 1887 pa 17 August mchaka chimenechi. Mai yake anali Sarah Jane Richards ndipo bambo yake anali Marcus Garvey Senior. Kusonza kuti dzina la Marcus Garvey anatenga kwa bambo yake ndithu. Bambo Marcus Garvey Senior ndibereka mwana Marcus Garvey. Banja lao analipo ana okwana 11 kwa Marcus Garvey anali mwana omalizira kubadwa last born. Ndiye mwatuza pano kuti Marcus Garvey anali of Jamaica. Yes. Anzatu amene akutimvera akhoza kufuna kudziwa kuti Jamaica patipati Jamaica. Tifamu zathu amene ali pakanema akutha kuonera. Koma tatipatsani chithunzithunzi kuti where Jamaica is. Jamaica ili mu continent ya America, makamaka ku Central America. Ndipo ndi pakati ndikachilumba ndithu pakati kati pa madzi. Si dziko lalikulu moti bwanji, koma kuti ndi dziko limene ladzazidwa ndi anthu ambiri ndi achikuda, enawo ndi makaladi, ndipo ena ndiona kuti ndi azungu. Koma azungu ndo ochepetsetsa kwambiri. Ndi dziko limene mbuyomu before even munthawi Marcus Garvey mena mabadwa mena makula na dziko lina kuti lili pansi pa ulamuliro wa ma British. Ndipo dziko li munthawi imene yoyo limakhala ndi prime minister. Koma prime minister makhala kuti amene okhala mzungu. Chifukwa kuti linali pansi pa ulamuliro wa ma British. Nde ambiri mwa anthu amene ali kumene kuko anthu achikuda amakumana ndi nkhanza zimene utsogoleri wa dziko la Jamaica umaonetsera potengera kuti chifukwa cha racism imene inalipo mu nthawi imene kusankhana mitundu ndakuda ife ndi kala yathu ndi brown. Nde zimene zijazo zimene anthu achikuda ambiri sankakondwera ndi utsogoleri umene unalipo mu nthawi imeneyo. Mwaitsanzo utsogoleri wa pansi pa William Mannings, anthu ambiri sankakondwera ndi imene ankayendetsera dziko la Jamaica. Moti mmene Marcus Garvey amabadwa mu nthawi imene William Mannings ali prime minister wa dziko la Jamaica. Kunkhani ya maphunziro sopano anayimba motani mkulu amene Marcus Garvey poledwa ndi mai yake chifukwa cha kusauka kumene kamene kumphawi umene makolo ake anali nawo makamaka mai yake zinavuta kwambiri kuti apitirize maphunziro komanso tsankho limene azungu ankaonetsa. Chifukwa maphunziro ake anangomalizira ali ndi zaka zokwana 14. Ndiye kuti tikerekeza ndi imene maphunziro amakhala kumale kwathu kuno sikuti anachita kufika na mpaka na ku university college whatsoever. Sukulu yakale ndoti mwana wa 14 years ali ku primary. Nde anangophunzira ndithu ku imodzi mwa sukulu zimene zinali pansi pa machalichi amene anakhazikitsidwa mdziko la Jamaica. Nde ataphunzira chifukwa chotengera umphawi umene unali kwawo anadzasira sukulu yo panjira ndi zaka zokwana 14 pamene tsopano anayamba kumaphunzira nkhani zosindikiza mabuku, kulemba mabuku. Ndipo mu nthawi imeneyo ankaona ndithu mmene anthu a mdziko la Jamaica amavutikira komanso amazunzikira pansi pa nkhanza zimene azungu amakhala nazo. Koma chifukwa cha mavuto amene ali nawo anadzaganiza zoti mchaka cha 1910 amene mkuti ali ndi zaka about 23 anadzaganiza kuti kuno ndichoke ndipite ku Costa Rica. Ndipo anapita kumeneko ndithu 1910 historically kumalawi kuno ndi zaka za the rise and fall of Chilembwe. That is before Chilembwe rose, because Chilembwe
it was within that time mamalemba makalata because chirembwe fell in 1915. 1915. Yeah. It was around that time. Ndipo mene John Marcus Garvey amachoka ku Jamaica kupita ku Costa Rica amakataniko kumene koko amakapeza mwayi wa ntchito chifukwa kuti atayamba kuphunzira nkhani zosindikiza mabuku pa Chingereza amati apprentice printer ndi amakaphunzira kuti mabuku timasandikiza motani timatani zimene ankazipanga ndi anapita ku Costa Rica kumene amakagwira ntchito ku company ina imene amachuti United Fruit Company ndi amagwira kumene koko kupaona ndithu mmene anthu akuchikuda akuzunzikira komanso anaona mmene anthu achikuda amazunzikira popanga amene pogwisidwa ntchito popanga ngalande kana imene ya ku Panama ku amene kuli dziko lochedwa Panama ndiko makweda ngalande imene imalumikiza Caribbean Sea komanso Pacific Ocean ndi amafuna kuti alumikize kuti mwina stima zauku zichokera nyanja iyi kupita nyanja iyi koma kunapezeka kuti anthu achifukwa cha nkhanza zimene anthu achikuda amakumana nazo Marcus Garvey amamva chisoni ndi anthu achikuda kumeneko ndi kumene tsopano anayamba kuwezera bwanji zimene ndikufuna ineyo zidzichitika makamena maganizo anga adzichitika kudzera mu zolembalemba ndi anamba kumema buku ndi komanso anakhazikitsa newspaper imene amaona kuti mwina maganizo ake achakamazitima mmene muti anthu ambiri adziwerenga ndi kumamva zimene Marcus Garvey akufuna of which by 1914 ndimene anabwerera mdziko la Jamaica. Ndi kubwerera kwake kwa mdziko la Jamaica 1914 kumeneko anaona kuti zisathere mukudzera mu kulemba mabuku okhaku iyayi koma zikufunika kunena kuti zinthuzi tipange movement. This movement should be there to fight for the freedom and rights of black people. Ndimene ankakhazikitsa gulu lochedwa UNIA, that is Universal Negroes Improvement Association. Gulu limene cholinga chene chotani kunali kufuna kubweretsa pamodzi anthu achikuda tikuzunzika and sikunali ku Jamaica kokhako. By 1914 worldwide anthu achikuda amapeza mavuto osiyanasiyana ndi chimene amafuna nchona kuti anthu achikuda tipeze njira tisakukhala chete ku nkhanza zimene Angereza kutipangira ndipo anakhazikitsa gulu limeneli ndipo amapangitsa ma public debate komanso even ngakhale ma public lectures ndimene mmodzi mwa ma public debate amene Marcus Garvey ankakhazikitsa. He was now joined by another lady, young lady by the name of M.A. Ashwood. Amene iyo anali mmodzi mwa atsikana amene nawonso ankakhudzidwa kwambiri ndimene anthu achikuda amazunzikira ndi kukumana kwawo kunapatsana mphamvu kupatsana mangolomera kuti m'bale wanga tiye tigwire ntchito limodzi tilimbane ndi nkhanza zimene azungu akuchitira anthu achikuda. Kasukulu kanali kochepa malingana ndi sankho limene mwalifotokoza kuti amakumana nawo komanso tikunena kuti si anali black person anali munthu wachikuda ndi munthu wachikuda ndekuti amatengedwa ngati munthu osafunikira kweni inferior zone pakati pazo yes mukuti tilimbane nawo which is dangerous and very risky. Makolo ake anachilandira bwanji? Makolo ake ngati anthu osauka palibe chimene akatha kupanga. They were just looking at the boy chifukwa mbali inanso amene anali ngati breadwinner pa family anali iyeyo last born ukhala breadwinner last before anaena kuti oti amwalira kuti mana kumanda kuti Marcus Garvey anali mmodzi one of the few surviving children in the family. Ndiye komanso ngati munthu amene ali ngati breadwinner zimaonetsana kuti chipalibe chimene mayi yake chifukwa bambo ake onso anati alipanga abandon family ija akapitanso kwina. Ndiye iye amakhala ndi analokwatira kupanga abandon kwasaka ntchito ndo we never know kuti chimene anakapanga kumene anapita kuja chine chotani. So Marcus Garvey kukhala kwake anakhala ndi mayi yake basi komanso ndi sister wake. Ndiye kuti ntchito yake inayofuna kupanga support family mayi yake komanso azibale ake ena komanso kuonetsa kuti anthu achikuda tingapange china chotani kuti ifeyo tisaone ngati ndi anthu osafunikira anthu opanda pake. Ali mu ntchito imeneyi ndimene tsopano Marcus Garvey anafuna kutenga step ina. Chifukwa wakumana ndi Ashwood uyu M.A. Ashwood nsikana ameneyi akupangira ntchito limodzi yofuna kulimbikitsa anthu achikuda kumenyera ufulu anthu achikuda koma vuto lililonena kuti anthu achikuda ena ku Jamaica did not support Marcus Garvey. Chifukwa chani
akuti sankakondwera ndi dzina limene Marcus Garvey maligwiritsa ntchito la ma Negroes. Dzina lakuti Negro limadzaoneka ngati kachipongwe pang'ono kwa anthu achikuda. Pamene iye amana kuti no, it's the universal improvement of the black people. Nkona malichira kuti Universal Negroes Improvement Association. Nde anthu ena mukudziwa be anthu achikuda nthawi zina ena sakondwera ndi wakakuti kumenye mfuwa eno wake omwewo. Zimachitika zimenezo zonse. Timukana mbere politics kumale kwathu kuna imakhalira 1960 1950s alipo anthu achikuda ena who were siding with the white people. Nde zimene zimachitika so ku Jamaica kuti alipo anthu ena amene sanka mwina kantima ka jealousy ko safuna kumpanga support Marcus Garvey. So zimaona kuti UNIA ku Jamaica inali halfway ena anthu achikuda ena kudu support Marcus Garvey, ena amaona kuti ayi ameneyu afuna tisokoneza chifukwa Marcus Garvey chimene amalimbikitsa china kuti tidzipanga ma contribution pang'ono kuthumba la gulu limene lili kuti ndalama tikazipeza tithandizire anthu achikuda. Ndi anthu ena zimawamvekera mosemphana ndi malinga ndi imene Marcus Garvey amafotokozera. Zimenezi nizimene zinampangitsa kuti chifukwa chokhumudwa mu 1916 Marcus Garvey anawuyatsa ulendo wopita mdziko la United States of America. Okay. Mu 1916 Marcus Garvey atapita mdziko la United States of America, Amy Ashwood anasiya mdziko la Jamaica. Kumene kuja amakagwira ntchito kumene atafika mdziko la Jamaica anayamba kukumana ndi mmodzi mwa anthu achikuda amene ankamenyera ufulu wa anthu amene ankalimbika nkhani kuza civil society maufulu anthu achikuda kapena maufulu anthu amene anali otchedwa Philip Randolph. Okay. Iye anali munthu achikuda. Nde kukumana kwa Marcus Garvey ndi Philip Randolph zilekezana kuti onsewa zolinga zawo ndi zofanana, akufuna kuti tipange improve welfare komanso zimene anthu achikuda akhoza kupanga benefit. Na atazipanga zimene zija ndipane tsopano kukumana kwa Philip Randolph ndi Marcus Garvey zinamba kuyenda ndithu moti mpaka na Marcus Garvey tsiku lina anayitanidwa kuti akalankhule kugulu la anthu limene akumana kuti iyeyo akalengera kuti ndi it was just like a public lecture wafotokozera kuti who are the black people, kuti what is it that we can do, kuti we should also stand on our own. Anthu fendi anthuso kodi chimavuta ndi chani kufa tikungomba black people perception ya white people towards black people inali yotani? Perception imene anthu achingereza anali nayo kwa anthu achikuda, they look at black people as inferiors, as people who are nobodies, anthu amene sangapenge china chilichonse, anthu amene sakuyenera kupatsidwa mwayi opanga run business paokha, anthu amene sanopatsidwa mwayi oti akhoza kuyendetsa dziko paokha, anthu amene sakuyenera kupatsidwa anthu amene sakuyenera kukhala ndi ufulu umene mzungu ali nawo. So Marcus Garvey ndi anthu awawa were trying to fight against that. Kuti ifeso ndi anthu. And by this time nkuti anthu ambiri achikuda nkuti ali ma descendants ama slaves amene atengedwa ku Africa. Nde ilo treatment imene mapita kwa anthu achikuda ndimene Marcus Garvey was trying to fight against that. Okay. Nde ku America kuja Marcus Garvey ku USA kumene ndi kumene tsopano anapatsidwa mwayi kuti akayankhule ku public lecture. Nde chifukwa chonena kuti kumalo kunile kwa chilendo kumalo sikuti public lecture ndilo yoyamba iya ku Jamaica Marcus Garvey wakhala kulankhula ku gulu la anthu ambiri wafotokozera anthu achikuda, let us improve ourselves, let us stand for our rights, tiye tionetsetse kuti tisaziderere iyayi ifeso tikhoza kupanga chinthu china chilichonse chimene munthu akhoza kupanga, chimene mzungu angapange munthu wachikuda akhoza kupanga chimenecho. Nde ku America uku mu first public lecture imene Marcus Garvey anapatsidwa akuti atayimirira anayamba kunjenjemera kachifukwa cha malo achilendo mpaka na he failed to make a presentation of his speech mpaka na ndithu kuti kunali kugwa ndithu zinjenje na dziko la inu wake la chilendo. Nde zimene zijasina mpangitse kuti he should give up. Marcus Garvey kuti analimbikirade ntchito yake yoonetsetsa kuti anthu ndipo anakhazikitsa newspaper la kumeneko. Okay. Imene inkachita kuti the world Negroes. Nde amalemba nkhani zosiyana kuma zokhudza improvement of the black people mpaka anakhazikitsa branch ya UNIA mdziko la America. Okay. Mwina
zimene amamba Marcus Garvey inde zimakhala anatsala amene Amy Ashwood anatsala ku Jamaica. Koma after some time Amy Ashwood anamutsatira Marcus Garvey mdziko la Jamaica. Nde mmene amazipanga zonsezi Marcus Garvey kuyesetsa ndithu kuti alimbane ndi tsankho limene limachitika mdziko la America makamaka pakati pa anthu achikuda. Nde kumene kuli kophweka kumene akanatha kulimbikitsa anthu achikuda ndi ku Jamaica kumene anthu achikuda alipo ochuluka. Pamene mdziko la America makamaka mu mzinda wa New York kumene iye wafikira ndi kumene tsopano kuti anthu ambiri ochuluka ndi Angerezi. Anthu achikuda ndi ocheperako pang'ono. Nde zikuonesa kuti ntchito ya Marcus Garvey yofuna kulimbikitsa anthu achikuda kuti mwina abwere pamodzi ikhoza khala yovutirapo. Taona embarrassment imene ndayifotokoza yachitika wakanika kuyankhula kuti apange present speech yake kugulu la anthu amene asonkhana. Komabe sana give chifukwa mmene Marcus Garvey amfika ku Jamaica sikuti linali gulu lokhalo iyi. Kunalinso gulu lina ndakamba za Philip Landorf, mmodzi mwa civil society organizations mdziko la America amene amayesetsa ndithu kuti aonere kuti anthu achikuda tipange improve situation yawo. Komanso kunali munthu wina otchedwa W.E. Du Bois amenenso anali mmodzi mwa anthu amene anali ndi newspaper yake yotchedwa The Messengers. Newspaper imene cholinga china chotani china chofuna kulimbikitsa anthu achikuda komanso chofuna kuthetsa tsankho limene lilipo pakati pa Angerezi komanso anthu achikuda. Ndiye kuti kuli Marcus Garvey, kuli Philip Landorf, komanso Amy Ashwood wali ku Jamaica usanatsatire. Koma tukamba za Marcus Garvey, Philip Landorf komanso tukamba za W.E. Du Bois. Anthu atatu onsewa ali mdziko la America cholinga chawo ndi kupanga improve situation imene anthu achikuda akumana nayo mdziko la America. So Pan-Africanism was founded when? Okay, zonse zimene zikuchitika zona kuti black people should come together. It was a step ahead of Pan-Africanism. Chifukwa zimene Marcus Garvey ankapanga by this time iye amangofuna kuti we should just improve. The white people should try kuonetsetsa kuti anthu achikuda at least the situation ipange improve. Koma munthu amene sizikanatheka zinthu zinafika kovuta kwambiri mu 1917. Okay. Pamene dziko la America litangoyamba nawo kupanga participate mu First World War. Famwa iyangana world history imene kuti dziko la America na panga join First World War kapena nkhondo yoyambirira dziko lonse lapansi mu 1917. Mmene asilikali a dziko la America amakapanga participate mu First World War. Ndipo pamene mdziko la America kunaliso vuto pakati pa magulu a Chingerezi komanso anthu achikuda. Fa mdziko la America kunali kagulu kochedwa ma KKK, meaning say Ku Klux Klan. Okay. Ma Ku Klux Klan nda amene ankalimbikitsa kwambiri the white supremacy. Kuna kuti anthu achikuda amene anthu Angerezi ife we are the supreme race kuposa Angerezi. KKK. And zimene zizi ma KKK ndi amene zinkamangisa gulu lachina Malcolm X komanso Malcolm X. I think exactly in how zingana za Malcolm X. Kula amene. Gulu lachina Malcolm X kuna no. Sizoona. Anthu Angerezi sikuti ndi oposa opambana kuposa anthu achikuda. Ndi zimene zinkapangitsanso gulu lachina Martin Luther King Jr. Yes. Kunena kuti iyayi zimene tachola anthu awiri amenewa ndikupeteza kani Malcolm X, Martin Luther King Jr. Martin Luther King Jr. Bishop. Analimbusa ndito. Yes. Ndamana nkayesetsa kuti yayi we should try to fight against this racism. Chifukwa panali nyimbo ina yake imene Mzati Johnson bera akwena ayipange pang'ono amati Martin Luther Black. Marcus Garvey Black. That is imene anaimba busy signal. Ndiye zimene zimachitika mu 1917 chifukwa cha magulu amene ma Ku Klux Klan akulimbikitsa white supremacy. Marcus Garvey akulimbikitsa kuna kuti anthu achikuda they should stand up and rise in order to defend their rights. Zinthu zili zimenezi. If 1917 kunachitika the civil war between the blacks and whites in America. Asilikali dziko la America li busy kumenya nkhondo ya dziko lonse lapansi, anthu achikuda ndi Angerezi kuli kumenya na dziko la America. Ndipo about anthu okwana 100 opitira 100 achikuda anafa. Azungu amene amwalira mu nkhondo imene kumenya na kumeneko over 30. Anthu achikuda ndi Angerezi.
zonseze aliyense akufuna ateteze akuti rest yake. Koma asilikali aku America ali kunkhondo. Zonsezi kuchitika mdziko la America ndi zimene zinampanga upset, zinamunyasa kwambiri Marcus Garvey. Kundi chifukwa chani anthu achikuda tikuzunzika choterechi. Ndi kumene zinampangitsa Marcus Garvey kukhazikitsa branch ya UNIA paja inayambira ku Jamaica. Uku akuikhazikitsa tsopano. Ndi zolinga za Marcus Garvey zinali zotani pokhazikitsa UNIA mdziko la America. Pan-Africanism sinabwere. Mene kukhazikitsa UNIA that's part of Pan-Africanism. Okay. Ndi mene amakhazikitsa UNIA branch mdziko la America. Anthu ambiri makamaka Angerezi sanakondwe nazo. Komanso ngakhala anthu ena achikuda sanakondwe nazo. Ndakamba zoti ngakhale ku Jamaica achikuda sanakondwe naye. Ku America so ena sasakondwa naye. Koma cholinga cha Marcus Garvey pokhazikitsa gulu la UNIA china chonena kuti ndi mmene zili kuno ku America bwanji anthu achikuda tiyambe kupangano zathu. Nthawi yapita. Zona bwana. Tisirize mura. Ndekuti sabata yamawa tidzapitiza mbali na gawo lachiwiri la programu hii. Chifukwa tikukamba kuti munakamba kuti anali ma philosophy. And he's bring together black people mdziko la America. Kumene kuoneka kuti ndikovuta mwina kwaphwekerako ndi ku Jamaica ifo anthu achikuda ndi ochuluka. Kwa mdziko la America anthu amene ochuluka kwambiri ndi Angereza. Anapanga zotani. Kodi UNIA inakhazikitsa ndondomeko kapena ma strategy otani pofuna kuonetsetsa kunena kuti anthu achikuda akhale ochuluka. Zonse zodanena pazi sizikupangitsa kuti Marcus Garvey achuke ngati machukira pano. Chine chimene anapanga Marcus Garvey kuti achuke mpaka na pano. Chifukwa zimangovuta kuti ngakhale masilabasi ndikupa kuti masilabasi ambiri timene kuti kuno kwa Africa timene kuyikapo history ya Marcus Garvey. Ndi sabata mawa tidzakhala tikumalizitsa kuti chinachitika ndi chotani Marcus Garvey kudzera mu UNIA nanga ndondomeko zotani zimene zapange sabata ya mawa. Ndikwamikeni kwambiri. Ndathokoza kwambiri. Bwanji sabata ino tiyimire kaye pamenepo kuti tibwerenso sabata ya mawa pamene tidzakhale tikukumalizitsirani tsatane wa mbiri makamaka ya Marcus Garvey, a black person wa ku Jamaica. Akuyesesa kuti anthu akuda tizikhaleko ngati anthu. Nthawi imeneyo 1917 America ukapanga join First World War. Kenako akuda ndi azungu akumenyana ku America. Zina langa ndi Evans Matola, ndinali ndi John Gunde, ndipo pakamera panali John Somera. Kufikira sabata ya mawa tingoti mwakomananse.